Ih hnoi maaih ziangh hoc aengx duqv daaih buangh mienh muoz. Yie se fungx norm video faaux, gapv norm video faaux nangv nyei, bungx mangc gaax duqv fai maiv gorngv duqv nyei nor, yietc zungv mienh muoz tengx jienv mangc, tengx jienv muangx. Laengz zingh oc. Lomh nzoih mangc fim nyei mienh maaih gong-daqv maaih deix buonc. Hnangv mbuo gorngv nor, hnangv janx waac gorngv nor, boring naaic, daaih mv maaih haaix nyungc. Naaiv tov mbuo nzung oix deix, mbuo yietc zungv cuotv daaih caux jienv houc deix naaiv ting jangv nyei. Za'gengh nor mbuo mv daaih houc yie mbuo nor, yie mbuo haiz mv jorm nyei. Tov mbuo naaiv mv nangc oix yie mbuo fai nyei. Liuz nor yie haiz maaih deix deix hnyouv nor napv nyei. Liuz naaiv tov mbuo daaih yietc zungv cuotv, da'faanh mbuo daaih njaaux nyei yaac zeiz oc, nzung cuotv naaiv, nzung oix nor mbuo yietc zungv caux jienv cuotv. Ok, yie tov laengz zingh.